Pini nangtum aphan nelitum chopha lamthe sonthom alam pensi chophalo. Lasi kechengsi abangke lahelo, patumi tarik 4 arni nelitum Forum for Hill State Movement pen nelitum isi a-rally padopon-iklo. Halabangso rally ahut nelitum along nangchetongdun West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao District pen penang an armu hadak nangchetongdunlo, riso ejang atum pen chenglok, akesar atum do, lapen kaprek kaprek korte lapen nelitum sitame Hemprek abaha aphan kachesong, Hemprek apharman aphan kachesong, alangtum sitame nangchesongdunji pu pen kevang apotsi aphrangsi abangke alanglitum aphan choropon ingtung. Alangtum kevang pen ajok patumi a-rally abangke nelitum pachunpon pemelo, lapen nelitum Autonomous Council aphan sitame Doctor Tuliram Ronghang aphan memorandum pajirji pulo, pajirlonglo, lapen alangtum aphan sitame choro nangji, athe pima Doctor Tuliram Ronghang amethang abang un-e seta alangli secretaries atum, bang athom an bang secretaries do lapen staff do, alangtum hadak nelitum dharna dobom ahut, hadak nelitum rally dobom un ahut, alangtum aphan nangtoisi porphai kethom bak aporlo, alangtum hadak vangsi nelitum akemang, nelitum a-memorandum alangtum nangdeng pamesi hadak sitame nelitum aphan nangchechak tekanglo, labangso memorandum pinpur alo nelitum jitu kipi apot alangtum hadak CM aphan pajirdampo pulo, palidampo pulo, labangso atengsi nelitum chechinilo, chetheklonglo, labangso alo alangtum hadak pidam phirsi, pini abangke nelitum puthot Autonomous Council along nelitum forum ahin pen hadak damsi, labangso alo puthot nelitum longthulo, alangtum aphan kipi alo, alangtum non hala forwarding a letter pi alo, hala CM aphan, lasi laso apot tame nelitum akechoro pi papiklo. Lasi ongdung arat atum alangtum choche ningje pen, alangtum gari motor kangri pen, alangtum kelak pen keleng pen seta lahai hui adim pen alangtum vanglo, atok ano pen East Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao District pen atok ano pen sitame alangtum chepiduk chepelaksi rak rally an vangsi porphai kep pen porphai phli ra chitim pho an sitame alangtum dak dukthipsi nelitum pen pen chesong rapetlo, Hemprek apharman, lapen nelitum dak do rapetlo, lapen slogan sitame hang rapetlo, lam sitame than rapetlo, lapen penang atum ke lam sitame nang-arjudunlo, apotsi alangtum aphan nelitum thangta pajir muvedetlo, bonsitame itum lam jongjong seta alangtum aphan kachoro kangtung, alangtum lapuson Hemprek apharman aphan nangkachesongdun, nangkachetongdun, nangkachingrumdun thek, lapen ning isi nangpidun thek apot alangtum aphan itum kechoroji pusi pini labangso amei mate laso press media nelitum non thaponlo, lasi alangtum aphan choro parpiklo. Lapen soni alam abangke lapu helo, non nelitum song kre-isi an plengtanglo patumi an abangke. Nelitum labangso Forum for Hills Autonomous State Movement along song kre-isi an bak nelitum non nangcherapdun tanglo, chetodun tanglo, nelitum nangklem rapetlo nang, dam rapetlo nang pu labangso song kre-isi atum nelitum non nangdun tanglo. Laso nangthaksi non ongdung asong dolang Karbi Anglong lapen NC Hills Dima Hasao along dolang, East Karbi Anglong sitame dolang, alangtum aphan kachiningri thuji pu, je non nelitum keklembom kedambom along alangtum sitame puthot kevangthu pen nelitum labangso Hemprek apharman arjap rapet, asepi rapet, lapen nelitum dak klem rapet, dam rapet, ning isivet pen keklem thekji aphansi alangtum aphan choro ingtung, chohang ingtung, choningri ingtung. Song kre-isi pen non dak do-an asong sitame ladak, lapen political party sitame, BJP punon, Congress punon, CPIML punon, lapen kaprek kaprek organization punon, lapen individuals, intellectuals atum punon, doctors atum punon, engineer atum punon, sakorial atum punon, businessman atum punon, lapen kaprek kaprek khetiyok atum sitame nelitum along puthot nangkedunji aphan, nangcherap kedunji aphan, jakong horong pen chenglok, bidi sore pen chenglok, do-an kethek kere pen alangtum sitame nelitum along nangcherap nangkedun tha pusi nelitum choningri pon ingtung labangso media ahoi pen. Lapen sonthom kechok alam abangke nelitum nening keduk pensi nelitum isi ningje pon ingtung. Ning keduk alamthe lapu helo, nelitum patumi an song kre-isi atum akemang along, Hemprek akehang along, ladak JI Kathar lapen alangli ri sangho atum nelitum aphan nangketokdun thap, nangkepudun thap, nelitum aphan nangkasursa dun thap, nangkapinchong dun thap, nelitum arjan ahui phangno lap, nelitum arje ahui phangno lap, nelitum aphan nangkeputot, kepusit, nangkehijim, lapuson abang ke avedet nangji pusi nelitum alangtum aphan choningri. Bang aprek asong kali, BJP kali, Congress kali, CPIML kali, bonsi nangtum jongthipji, lake J.I. Kathar, lapen alangli team atum, alangli monit atum, alangli group atum si, lahei ketok thap, lahei nelitum aphan nangpudun thap, nelitum aphan nangkirdun thap, nelitum amen nangkirdun thap abang ke, alangtum chot pusi neli labangso press conference along jongdam ingtung, alangtum matha nangji apotlo, nelitum dak Forum for Hill State Movement, labangso abang ke nelitum rat aphansi keklempi, longri aphansi keklempi, lapen ladak Karbi akhei aphansi keklempi, lapen Hemprek aphan, mate Autonomous State, Hemprek, Article 244A, kosonsi kapelongji ma, kosonsi kapejun thekji ma, halabangso alam alongsi nelitum jasemet kabor-ipon, lapen keklempon, alangtum jongsi ahok, aning ingthir-et, mesen, pu asonte alangtum nelitum aphan nangpudun thap nangji apotlo. Athe alangtum chini, nelitum keklem lapen kedam, alangtum theklong, lapen chini, bonsitame alangtum deng un-e, accept un-e, nelitum ahok akam keklem apot. Nelitum ke society, mesen a-society kapinchongji aphansi nelitum keklem lapen kebor-ipon. Bonsitame atum ning hanghe, itum Karbi angbong ning isi doji aphan ning hanghe, itum Karbi angbong kachinghonji aphan ning hanghe, itum Karbi angbong isivet arjap isi doji aphan ning hanghe, itum Karbi angbong kachinghonji aphan ning hanghe, itum Karbi angbong isivet arjapji aphan ning hanghe, isivet aklei pen, isivet alam pen, isivet akekroi pen, lapen ning kangsam pen kedoji alangtum ning hanghe pusi nelitum chinilo, athe social media flooded lo. Nelitum ladak labangso forum a-members atum aphan, neliphan pen chenglok, nat kedo, itum akorte Peter Tisso, itum akor Ingji Rita Kramsapi, itum akorte Sir Johnson Bey akehai, itum akorte Sir Sona Sing Terang akehai, lapen do-an atum aphan itum aphan keputot, pinrem tot, lapen itum aphan kebonai thap, ilitum aphan nangkepinchong thap, image hai goyanta lake nelitum ahin pen ke lake chokche, itum a-society akeme aphan kali, itum a-society akechok aphan kali, ingthir a-society aphan kali, lasi nelitum pen ning duk chepeklang, ning oi chepeklang, lapuson alangtum chomatha thedet nangji, lapuson alangtum klemkle nangji, athe bang kadokave atum sitame, la-an itum aphan nangketokdun kejume, la-an itum aphan nangkepudun kejume, aning kacheperong, lapen aning kachethe, la nelitum keklem along. Seta J.I. Kathar lapen alangli team atum, a-group atum, alangtum along jitu kedo members atum lahai nangketokdun thap apot, pini labangso press media pen nelitum ning duk chepeklanglo, lapen non kevangjilang arni, lapuson ketok thedetji abangsi alangtum aphan nelitum choningri. Neliphan ason, neliphan det kali, kaprek kaprek aphan sitame, non itum labangso Hemprek kehang kechenglo pu pen ke nelitum aphan aphrang aphrang hako ko aphoto ban haihui, alam ban haihui, kalili kalanglang alamsi, haladak nelitum aphan nangpon thaplo, ningje thaplo, pinsong thaplo, labang ke chinilo alam lo labang ke. Je, labangso Autonomous State Movement, labangso Hemprek kehang a-movement, mass movement aphan kasabotage aphan, nangkapevirdunji aphan, nangkasuppressji aphansi, alangtum kebor-i pusi nelitum pudamlo. Athe alangtum aning hanghe, Hemprek aphan aning hanghe pusi alangtum jonglam dagi. Hemprek aphan jongsi aning hanghe, nelitum kehang atum aphan, keklem vo atum aphan, nelitum jo arni sangse, nelitum kam keklem along, alangtum nangkhangkedunde nangji ke, nangputodunde nangji ke, ining apasiksakdunde nangji ke, nelitum aphan nangchesongdunde nangji ke. Jongsi alangtum Hemprek aphan aning hang, Autonomous State aphan aning hang, Article 244 implementation vek nangji, ningkan 40 chesong chesong naklo, thangta manvedetlo, thangta avedetlo, labangso alam mathara, alangtum nelitum aphan nangcherap nangji to, bidi pen, sore pen, encouragement pen nangpidun nangji apotlo ke. Lasi, nelitum ning dukpik, ning oipik, bonsita, alangtum nangkeputot pen ajok, nang-irthap pen ajok, nelitum arje ahu nangbonai thap pen ajok, nelitum ning oi seta, nelitum klemle nangji pu kali, ansose si, ansose si, khei aphan, longri aphan, longpat aphan, nelitum arjap thipji, lapen Autonomous State aphan nelitum klem pon thipji, nening nelitum, ning arlo si chipikok, lapen chipudamlote lake nelitum avi alongsi do, nelitum aning alongsi do, alangtum khamkhe thomkep seta, alangtum khamkhe pen, nelitum kesangkokji pu kali, nelitum ining oilakji pu kali, seta, for the greater interest of the Karbis and the Dimasas and the three districts of Assam, we will continue to fight, we will continue to struggle for our Karbi land, for our autonomous state, for implementation of Article 44A. Lahelo nelitum pu angtung abangke, alangtum ason, nelitum aphan Karbi atum along kethak, Karbi atum along ining kapendo hatred, kacheplang selet, layu akam ke nelitum klemkle, layu itum damde, bonseta, we will work for our people, peace, stability, compassion, love, unity, lahai basi itum klem ponji. That is our motto, that is our objective, and that is our aim. We work for people to live in peace, to love each other, to have affection one another, to take away hatred. But we want